you knock at my door and open it without waiting for me to open it? Hey, Oga. Who are you? Oga, Oga. What? What? Why you don't know yet? I will not marry her. Who? My guy, I go soon blow. I go soon collect. Sister, come on, come on. You still dey inside? It's my brother, oh. Kelly. That one come start. Una wanna be this stupid, poverty stinking Yahoo boys. I don't want see una any inch close to this my sister, because if una try am. Out of this place! Get out! Kelly, my love. Said you are not okay. Shebi I tell you that day say you get wetin dey do you that your. Why do you say so? You go just dey speak grammar. Why do you say so? Why do you say so? You no see as e dey behave. See, Ada, I don't know what is wrong. Eh, wetin dey do am be say. Ah, Ada, why do you like us? No curse me o. No dey curse us for our family. Hope say they never use your sister take do ritual. God forbid. Oga mi! We go psychiatric hospital. Me, you be say na craze wan start. This thing is wrong o. Are you the same ghost? You ghost! My uncle will soon become a pastor. Why are you here?